Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӑн малтанах Элӗк салинчи Ҫӑлкуҫ ача пахчинчи ӗҫсемпе паллашрӗ. Объекта вӗрентӳ тата демографи проекчӗсемпе килӗшӳллӗн хӑпартаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене пурнӑҫлама 217 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шел те, ӗҫсене пурнӑҫланӑ май тӗрлӗ йывӑрлӑх сиксе тухнӑ. Кӑлтӑксем сиксе тухрӗҫ ҫак строить тунӑ вӑхӑтра. Ҫав замечанисене устранять тума панӑ эпир проектировщика. Проектировщик 28 октябрьте кӑна пӗтӗмӗшле пире пачӗ ӗнтӗ ҫав хӑйӗн туса пӗтернӗ, замечанипе туса пӗтернӗ ӗҫне. Эп сирӗн мӗнче пулнӑччӗ, ҫула пулать. Ҫула. Ун чухне эпир калаҫса татӑлтӑмӑр. Да, да, проектировщикпа калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫакӑн пек, ҫакӑн пек, ҫакӑн пек тӑватпӑр. Йӗркеле как бы хӑҫан мӗн пулмаллине калаҫса татӑлтӑмӑр. Вот паянхи кун эпӗ ӑнланатӑп, проектировщик хӑйӗн ҫине илнӗ яваплӑхне пӗрне те пурнӑҫа кӗртсе пыман. Ҫитменлӗхсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн вӗрентӳ ҫуртне чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнче хута ямалла пулнӑ. Апла пулин те ӗҫсем татах вӑраха тӑсӑлӗҫ. Мӗнпур ҫитменлӗхе шута илсе сирсен ачасем тинех унта ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кунта ҫӗнӗлӗхсем пур. Кунта бассейн пулать тата компьютер класӗ. Кружоксене ертсе пымалли пӳлӗмсем те уйрӑм пулаҫҫӗ. Пӳлӗмӗсем питӗ, мӗнле калас, илемлӗ, ҫутӑ та пысӑк пулаҫҫӗ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмсем те уйрӑм пулмалла. Ҫак ӗнтӗ пире питӗ савӑнтарать. Пире анчах та мар, ашшӗ-амӑшӗсене те, ача садӗнче ӗҫлекенсене те. Ҫакна эпир, паллах, чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Элӗк салинчи тепӗр объект та халӑх пурнӑҫне лайӑхлатӗ тата спортпа туслашма пулӑшӗ. Ачасене ишме вӗрентесси, аслисене сывлӑха ҫирӗплетме май туса парасси. Вырӑнта бассейн пулсассӑн шӑпах ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама пулать те. Элӗксем те тахҫанах бассейн хута каясса кӗтнӗ. Паянхи кун кунти ӗҫсене пӗтӗмпех вӗҫленӗ. Ачасем шывра чӑмпӑлтатма пултараҫҫӗ. Кӗҫех кунта аслисем те сывлӑха ҫирӗплетме пултарӗҫ. Медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ыйтӑва татса тата ҫакӑн валли ятарлӑ документсене йӗркене кӗртсен бассейн хӑйӗн алӑкне аслисем валли те уҫӗ. Ҫак бассейн ӗҫлени савӑнтарать пӗринчен, тепӗринчен. Ҫак бассейн тӗслӗхӗ ҫинче эпир ӗнтӗ бассейнсене медицина пулӑшӑвӗпе мӗнле тивӗҫтерсе пырасси пирки те самаях сӳтсе яврӑмӑр. Ҫак чӑрмавсене тӗпчерӗмӗр ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек чӑрмавсем Элӗк районӗнче кӑна мар, ытти районсенче те пур. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Муркаш районне те ҫитрӗ. Кунта Кашмаш салинче пӗлӳ ҫурчӗ кӗҫех ачасене йышӑннӑ. Кашмаш тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ шкул кирли куҫ кӗрет. Кивӗ шкула 4 ҫул каяллах юрӑхсӑр тесе ҫирӗплетнӗ. Унтанпа ачасем таврари 3 шкула ҫӳренӗ. Ҫитес вӑхӑтрах хӑтлӑ та илемлӗ ҫӗнӗ ҫуртра та шӑнкӑрав сасси янрама пуҫлӗ.